Joana, por favor, Joana, puedes venir para el sorteo. Joana. Sí, yo eso es lo que hacía. La ponía ahí, enfocada, se veía perfectamente.